Nambiani kaya e mahakama ya Shamsuddin ha ismu ya Mombwa ihisa ende na ukaza kifu, na mwishe namna ikao ndo ze hukuma zalawa, ikao hukuma zahahe zilawa yokaya Shamsuddin ha dzina la Mombwa hahisa hende na hukumu lo kaya peine de mort, yaani, woneso kaya ye bidi yo ya ulawa. Yapvo, e makati yanu ngasi pvamoja ne mudai, waka harumwa ye hadisi, ne makati ndanu wayo. Wa Shamsuddin Mmadi Saidi, he dzina la Mombwa. Ndeleswa leo unu, eze hukuma zihantsi uka Mombwa, nge bidi ya ralahisa, nge bidi ya wa Amina Darwa. Eho liho nde hukuma inu herenge namna. C'est triste. Hukuma hali na irenga. Ye cour, na membre de jury, nde waone hukuma uka, ye namna waone maslaha, uka Shamsuddin Mmadi Saidi ya lwaya, tsi hali ya rohitswa. C'est triste. C'est triste pourquoi ? Parce que certes, ila na académie ya pvala nonesa wakati nako ndise plaidoirie yahangu. Waka pvanu yo devoir, ka wo mndru, reho pvapvandze pvandze pvala, kidwa kena avocat mdifanya. Daula wanono ka choisisse mimi nidifanye Shamsuddin Mmadi Saidi daune paro. C'est triste pourquoi ? C'est triste parce que ze faits namna kodo za kantsi, namna débat yendelea, rangu des enquêtes préliminaires, dja ye grande instruction. Shamsuddin hamba izo yafanya. Hakubali ukaya nde yamuwa, sha pvanu ngapvo ze circonstances. Bon, leo warenge ze circonstances aggravantes, na pvo wala hata ye avocat confrère wahangu hakahonesa pvala ukaya inu hamba crime passionnel. Ikao hayi kufanya zila ha jalousie, c'est la jalousie. Jalousie impoussé, fanya zila, kapvadjaka préméditation, tsizonesa pvala. Guet-apens, ngedjaka ya tsizonesa pvala. Bon, sha, e cour, wa unu aula wadunge ze demandes zafanyiwa ne parquet général. Yo haki yahawo. Mais c'est triste. Parce que tsionesa pvala tsena uka watsiliwaze wakati robe ya lwaya. Ezadjiri tsena. Zadjiri ri wa mdzima, rendjeza na wararu, hau rendjeza na wane, rifanya shenda. Yapvo rendjeza uri pvunguza. Yapvo uri pvunguza. Vengeance tsonesa pvala, vengeance ou punition, izo za Mwenyezi Mungu bani. Sha, lo baada yapvo kosa mwanadamu yafanya, yatsaha tauba ha Mwenyezi Mungu, au lado wandru humsamihi, Mungu amnike bahati yahe mafurahi na Mwenyezi Mungu. Sibiri, djiri he hali ila. Bon, katsina choix. Le problème, c'est que harumwa ze ntsi zindru djina, mahakama dja hama nda yanu, hauna mbe juridiction spéciale. Hama nda inu, bahe ya possibilité ya recours, ya pourvoi. Malheureusement, hunu hatru, rahandja shindo na pvapva hanu ka ugapvo, pva tartibu ya uvira, rifanye pourvoi. Yo nde masikitifu, pourvoi, parce que nous, c'est la cour d'appel, cour d'assises. C'est un décret comme la cour d'appel. Yapvo tartibu yadjo kaya, c'est de faire un pourvoi, rende au cour de cassation raone. Donc, tartibu yo ha jusqu'à preuve de contraire, raha ntsu yona, kapvatsi. Nde mana nambo, c'est triste. Parce que tsionesa ndo pvala tsena ze chartes za Nations Unies, ze conventions, ikao entsi yahatru adhéré, wazisigné, ze traités, ikao entsi yahatru wazisigné, ikao ngaziziao ze peine de mort, dans le cas en espèce, ngaziziao ze peine de mort. Nde mana kotsionesa pvo harumwa ye article 20 yahe constitution yahatru, se pvala mwikabala, mwishiya ukaya ionesa ndo, ionesa ukaya kaitsi ya haki, wandru wafanya acte itsoko yontsi ya huwa mwanadamu, ya humdégrader personnalité yahe, ya humzililie liberté yahahe, ya hum, donc, tsionesa pvala sha bon. Tsina hamba kwadja tenir compte nizo, wa tenir compte nizo, zontsi pia. Sha waono ke aula ndo dunga ye demande yafanywa ne ze parties mbili, partie civile ne parquet général. C'est triste. Ye décision ipvendewa haraka, kedja hunu. kedjaona. Ye kutsona ukana, yapvo, hama wala waka convaincu, mana wono djana zomo pvanu hatsange décision. Waka uwo, haikudjona kana apvo ye juge nani, miku, waka convaincu culpabilité. Kaka djadja kama ya imagine kati de sentence. Ngamono hama waka convaincu, hauka mfikiri juré haswa. En mieux cas, le problème, c'est que le juré, et namna composé ha lelo, je n'avais pas le choix. Sha i composé ha wandru waduhasi, wandru wa baba. Windji waka yapvo, sha tsi wanazidjana hama ndo waka wapanga ye juré ya djana. Waza djana tsika pvala, tsika avocat wahe ma prévenus tsena. Donc, leo ipangiwa na wandru waduhazi, wandru waduhazi kao, owo ndo wakotowa ze eko ho mondziani. Ono, donc waka passionné, watirewa, wadungu ze eko zahe société, wadiwaza, tsi washeleza pvala, sha wadiwaza, de juré, wadiwaza hukaya, pvala, certes, c'est membre de la société, kao nde yatushewa, yapvo e société nde yatushewa kamili, sharti diwazo ka Shamsudini pvahe fait partie, kama membre wahe e société yahatru. Donc, de manière kautsi, on m'a surpris. On m'a surpris, sincèrement. Moi, je m'attendais à la peine perpétuité. Maître, masuala mtiti. M'attendais à la peine perpétuité. Kutsona hama kazi trendo hama lazima ngazifanyishihao. Maudu kapvana ubuha mndru mndru wa djina, ya uwe mndru mshe hayo hawara, ridjirengele suala ka ila jalousie, ila jalousie. Ngamfikiri, katsizonesa pvapvi pvala tsena ukaya, pvadjiri trendo dja hama ndazini, ha? Tsonese ya robe, ne zadunga. Ono, za robe ha ulwaya, eka djo lwaya, ulwaya, eza dunga hindri, eza dunga pvala, wala wende wo wasa wendjeza. Donc, igozi. Ngeho magobani, mwishe famiya wala hoya wala wafanya mivurano, hau mambabarano tsena, kazidja djiri. Na mwangalie ha ntsambu, ha ntsambu eza djiri. Ha? Entre Tafiki ne mwanamshe ola. Tafiki we mwanamshe ola. Tafiki holwaya, jusqu'à maintenant ze famille zo kapvatsi yadjo ndja pvani ha mwananya, yapvaye mndru. Bali benge kapvo mashuhuli, kapvatsi yadjo djo handa hula ndile mwananya mashuhuli. No, igozi, ze famille kazishelezanao, kapvatsina hata pva problème, izo enquête nafanya mimi personnellement. Donc, mana namboka, c'est triste. Et puis encore, voilà, ngapvo, kila ngapvo auteur, par Victor Hugo, haonesa, hamateste sur ceux qui jugent et qui disent, et qui condamnent, disent la peine de mort est nécessaire. Haonesa mfano, un mardi gras, c'est-à-dire usiku ikao, ika c'était mardi, ye juridiction ya Ulaya, wako wa mndru ikao hafanya acte ya assassinat. Bahi ho muwa pvala incendie, wano volontaire hawa mndru, hapvisi mndru, hadja wagu ni kwepe, ho muwa pvala, elera ila ndela uyo, holwaya, elera ila ndela uyo, pvadjiri acte dja hama nda ila. Donc, wadja wa abolir ye ze acte sha zipvunguza. Maître, kudja paro fanya wa plaider waka triste amba ndo siku ya leo, ngamono ngori ndro haku he namna ze ndrongoo zapvira. Kutsi satisfait hata ele mndru aonao ha. Oui, je suis pas satisfait, ntsi satisfait, parce que mfikiri mone hali na arranger ye plaidoirie yahangu, si arranger hali ikao, sizonesa ndo pvanu, tsi kwatande ukaya, ndjakolinda uka Shamsudini Madi Said alias Mowambwa, yafungulwa. Yo ndjakolinda, sha tsikolinda ni kwa ye peine à perpétuité. Maître Said, on voulait savoir exactement votre réaction concernant Donc, bon, on m'a surpris. On m'a surpris sur la décision dont la cour d'assises a pris. Malheureusement, on n'a pas de choix parce que par rapport, selon le code de procédure pénale dont nous appliquons ici aux Comores, on n'a pas moyen de faire un pourvoi. On n'a pas ce moyen. Malheureusement, ce qui s'est passé. Donc, je dois me soumettre plutôt à la décision prise. Et malheureusement encore, parce que notre pays, l'Union des Comores, a ratifié plusieurs traités internationaux sur le droit de l'homme. Et ces traités sont repris par notre Constitution et dans la préambule et dans l'article 20 de notre Constitution qui protège la vie humaine, la liberté humaine. Donc, tout ça, ils n'ont pas pris compte de ça, de l'article 20 de notre Constitution. Donc, raison pour laquelle j'ai dit que c'est triste. C'est malheureux. Merci. Et on n'a pas, encore une fois, on n'a pas un moyen de faire un pourvoi. On n'a pas un moyen de faire, si il y a un moyen de faire un pourvoi, on allait le faire. Mais malheureusement, on n'a pas un moyen de faire un pourvoi. Maître, waridunga wa pvanu ngwatsodjuwe fasiri ya peine de mort. Apvo rikandza usha izo Komori ndo welewe hondro waduhazi. Est-ce que pvanu wandru waka urumiswa poto hale, sha pvanu peine de mort, mdru tsobaki prison hata? Non, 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 non. Peine de mort, un jour ou un autre, lapvahe mahakama sawa mbeza hao, ezabaki zahe daula. Pvala rangu ndo wakati wa igozi udjawala, wandru walage mdru, ulwaye hene ambwa yulwaya. Sha ibaki yahe daula, ho dungia ye namna ya ladhimu wa exécuter ye décision. Udjo wakati mdru asamilwa ne daula wakati. Yo, kila wakati mdru afanya grâce, hatsaha. Apvo ngo niko chance, wandru wafanya ze peine de mort. Ngaridjo hifanya, si ngaridjo hifanya, ntsudjuwe ka raisi wa daula ngudjo kubali, au kane kubali, sha ngaridjo hifanya. Marahaba mendji. Makati yanu, wangalizi wandzani watru, warendao harumwa Maître Fahar. Hukuma rohandi unakoilinda, ukana mse wendji wahanyu mka mashahidi, mwishiya ze ndrongoo ikao ndo razitsaha oharumwa ye mahakama, ukana ridjotsaha ye sharia shirumilwa ha udziro, no miongoni mwa udziro wahasho, ndo ukana rinikiwa inu rambao peine de mort. Baanda yapvo ye mahakama idja ikautowa ye décision hayo, wakubali ze ndrongoo ikao ndo razitsaha, washeleza ukana zika zitsahwa wadjau ne parquet, yapvo rasi partie civile, re parquet ikao ndo wa poursuivre mndru yudja pvanu, eze ndrongoo ikao ndo wazitsaha zikubaliwa, yapvo mimi ukweli ngami satisfait. Voilà. Ngasi harumwa ntsi ikao ridjunganya hakuu na makungumanyo ya ma droits de l'homme. Na hunu wendji ngwayandao na uzia zitrendwa za ukaya, ze peine de mort tu. Na uzambo ukana kedja tolwa hunu. Mimi tsi législateur. Mi tsi ndo wakupanga ye sharia. Par contre, mimi praticien wa ye sharia. Yapvo, eno wakati ye peine de mort idjo tolwa, mimi ntsina usubuti nihe harimwa mimbari, nitsahe. Ukana wakati usa itolwa. Sha randzi ngai existeo. Na she itrendwa shadjiri. Ngashanalikianao ne ze ndrongoo ikao ndo zadjiri. Ya ukana mna rumiliwayo. Idjo ka pvo tsi kosa, haswatan eka ndjaka na itsaha. Surtout que ze ndrongoo zadjiri, mwishiya zontsi pia, kapvatsi wakati nga udzima, apvapvuza nukta yahusu ze ndrongoo mbi zahusu assassinat. Kapvatsi hata nukta ndzima yapvuza. Kapvadjapvuza wo mdjipango. Kapvadjapvuza wo mbendzo. Kapvadjapvuza hanika, kapvadjaka madjitso yahe ze ndrongoo ye mwanadamu uyi yazifanya. Yapvo mndru hama ndo, eze ndrongoo za ladhimu yafanyiliwa, nde zadjiri, ndo ukana yarumiliwa ye peine capitale. Avocat mwananyaho mpara yo kaya ila ngoma nde kaumpusa Shamsudini yafanye zila, ngokubali kwezo kweli? E ndrongoo iyo ngiyo ndziro ho idjibu, ukana, pvani mndru adjuwa ladhimu yedjibu, katsina moyo. Sisi karidjaka yapvo, izo ndizo yeye yambao. Yapvo wambe se wandru wakubali uka ndizo, mana kapvatsi version, ne ndrwadjini. Sha idjo kireke pvanga pvo ndrongoo zindru djini, sha karina uparo zidjuwa, mana e discussion ika baina yahao, wo waili, kapvatsi mndru wasa tsena yakaya, yaenshi mahadisi yahao hata djefariki. Yapvo ze ndrongoo zadjiri pvo hari yapvo, kapvatsi mndru zidjuwa. Sha yeye ngwambo ukana, esha mpuse yazifanya, nde ngoma. Tsumkinishe kezo kweli sa unakanga pvo wandru wadjini wakudjuwa wazifanya, mndru wa mndru, hasibabu ngoma. Yo mkinishi. Maître, harumwa ye hukuma ya roha, eka ngareshelea wandru ye roha, harumwa ye débat ya mafura ya ukaya, idja peine de mort. Hata hundra muda unu, kedja rumilwa, kedja fanyishiha. Ipvanu pvwaheya namna, sheleka wandru walindi hata kedja kiri, pvanu pvwaheya namna ya udisa mbapvi mahakama kwa udanyi, pvala mtowa hukuma kadha, hata hapvaha kamdjaifanya, iyo kiri hau, wandru ndo tsolindi ya maha hata. Yafe. Marahaba, mana pvala tsi trele tsonu shaka mi praticien wahe sharia. Yapvo, harumwa ndrongoo hama nda zinu, eka mahakama wadja watowa décision, mahakama ukordi waredjei, wende watsahe décision ila irumilwe. Haukana wewe shahao watowe décision. Mfano, ngawe na dawa ya ardhi, udja hunu mahakama, udja ushtaki, unikiwa ihaki yahaho ya ardhi yahaho, wandzo nde watowe mndru harumwa ardhi. Ye mndru djo kuranga ye décision ila nde exécuté par huissier de justice. Harumwa zika zinu, eka pvadja pvarengwa décision ya mbokana pvarumilwa peine de mort, nge lazimu pvarengwa décret ye raisi wahe daula, yaonese wo usiku, ne lera, ne namna ye mndru woyi yadjoko urumiliwa ye sharia nshili. Apvo iyo ibakisha oharimwa ye exécutif, ndo watriye ze ndrongoo izo ndziani. Apvo eka ngapvo djila hura, mfano, ngapvo mndru ambilwa ya lazimu ya ula, wakadja ula watapvaha, Lidzilo lazimu ndo liwalire sha ndo harimwa ye exécutif. Sha ye mahakama kwatsina fungu baada yapvo tsena. Ani nde raisi wa daula, bahi ndo linda pvanu. Nde exécutif. Apvo exécutif yende gouvernement. Mana lazimu pvarengwa décret, apvo surtout ye raisi wa daula lazimu arenge décret. Wakati ula pvayo exécutif iyo waitiye ndzia. Yeka wandru wanu washindi watrawe dhwamana ndo, baada hamba ye mahakama pvasa wa, yo kiri wakati, pvapvi zitrendwa, zi prison zivundziwa, wandru hama ndanu watrawa, yapvo si uredjei da. Eno wakati pvalo mndru yatrawa harimwa prison, apvo nge mndru ngu considéréwa évadé. Hani mndru ulo évadé, apvo nge harimwa ndzia za utsahwa. Apvo pvo lansiwa zinu zambwao avis de recherche, e mndru ye hatsahwa, haredjei hadja hahukumulwa ha itrendwa sha sa tsena shambwao délit d'évasion. Yo ndrongoo zindru djine iyo, ye mahakama tsena kwana udjua wadji interférer pvo hari yapvo, parce que haini wakati mndru yesa yahukumulwa, e dossier yo mahakama wesa ihisa. Eza dunga yapvo, pvahaya mndru djina bwa juge wa application des peines, bon, malgré tout, hunu Komori katsi, hunu Ngazidja surtout, hunu Ngazidja pvaka pvanomewa juge wa exécution des peines na liberté, sha hafanya muda mshashi haroha. Wao ndo wandru ko usaidia haraka, ze sentences zatolwa ne mahakama, zidjuwa zendelea, izo kodi mna défaut wonge, yenshi. Sha wo katsutsongeza ke kapvatsi wa mndru ho prison, mahakama eke yapvo ngona khalati. Hukuma leo wende haraka, wandru kwadja huma hata, pvala kawatsi par rapport ya djana. Djana pvaka wandru wendji waka ubabusiwa, leo ye mndru yaka yashtakilwa, ye mdzima yaka yashtaki, ye mdzima, ze débat haswatan, mndru yaka udja pvanu ha reconnaître izo yafanya, même si haka ubadilisha ze, wo ulimi wakati sha, itsongeza ondro ndi haraka mana, ze débat zaka muhimu duka mndru yakubali she itrendwa mndru yashifanya. Wakati ule mahakama masuala yakauzisiwa baada pvala, ndo utsaha wandru wadjuwe, eze ntsongeza, e namna, she ikuza shaka yataza ndrongoo zindza kudjiri. Yo nde hata nde mana yakaurenga mna uhonde mbapvi. She kawaida, djo lazimu ike harimwa dakika 30 randzi mndru yesa yakubali ukana ze ndrongoo zinu tsizifanya, ihise. Sha ika wadjibu, wandru watsahe, wadjuwe, we mndru hindri ni, ze bari ya kuzifanya, nde mana ya lipambano. Makati yanu wangalizi wandzani watru wahe Comores News, pamoja nuka ya risari kaudunga ze rai zahe mamudanu, wahe hadisi inu ya Mwambwa, ikao Maître Fahar, akaurongoa makati yanu, apvo, ambe ulokana ya nibata yo isangi wadhi, wa ikao roha, we makati yanu, ngaridjosi hamba yondzia ni hunu, mwone tsi namna ikao nde hawa iliyo harumwa ze ndzia, ikao kutsuona mba mndru itsoka yontsi sha wandru, o maraya. Mndru ona me maraya wa ma satisfait, ukaya, wa haraka haraka waroha. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ngamono raya mdzima tsola ikao raha kadjashinda yaroha hunu ndani. Muhimu maraya pvao rishinde riwaparise, hili mndru yambe zo ikao ndo yailewa, hau yazishia ndzema ikao ndo yakaya, au ze dakika, au zilera wazirenga randzi ndapvo tasi waswili, makati yanu hodunga dawa hama nda zinu. Ikao ngamonao, ze peine de mort ngazifanywa harumwa yentsi sha hata hapvaha, wandru watolewazo karidjaishi ya mndru ikao, hahisa, harumiliwaso, mwishe namna ikao, nde yavumbulwa ukaya pvanu pvaibakisha sha nde wandru walone idaula ya Komori apvaha, ndo wadjoshinda wa. Assalamu alaikum. Ushindi mba hudungu wapviye mahakama kudjashinda hau. Holiho, mndru hama ndo la harwa hitswa, we raya, hudjo utsanga rai ndini holi sumwa nde zalawa, kangodjo shinda utsanga rai, namna est-ce que ze hukuma zimdjibiya ni maraya, hau kaya mndru amono ama mwenzanyu hamani, kamdjaka hata manu kwe tsoka yontsi. Ye hukuma ya handani. Si ngari kubaliwe mahakama. Ewa. Namna ikao ndo wahukumu. Imana utsandzo filmu ende kwa iyo haki ha. Ntsuhani. Ewa, ngadjo dorenga audio bahi hau. Dorenga audio bahi. Basi, yani, si ngari ono kaila haki. Namna ye hukuma yalawa. Haukaya pvanu. Na hunu kesu kakutso filmewa. Pvanu si wanadamu. Ngapvo uka pvanu nde ila, pvanu be ngwe mdzadze hadjirezo ne ndro pvala. Ukaye kadjamba mndru yalewe. Ewa. Ngono. Bahi hadjende yarwe mwanahe hitswa. Sha pvanu ritsidwazo kaya ze ajali zo ziumbwa. Zitsambaziwa. Ukaye haka correct pvala hadjipvenuwa kadjadjidziha. Sha hambe zitrendwa ikao ndo yazifanya piya. Heni za uzisiwa ngo ukubali uka hazifanya. izo yatsuzifanya, hakubali uka ndjazifanya. Ngono. Donc, haonesa uka tsika tsilewe. Haonesa o mahala yapvira hontsi pia upande waho ulevi. Ka tsipviri mahala ni kadha, gazgara, na tsidjinda hupvi wadjo djuwa ndawo. Zayi hazonesa uka tsipviri mahala hwindji tsino, heni mahala napvira pvo tsino. Baada pvo tsende ha mwanama, tsimdjiliya, tsirudi tsifanya ndrongo ikao kazidjaladhimu ka tsirenge le gari lahe. E affaire ya Moambwa tsena, namna ika hatolwa peine de mort pvaho, udjo wamba dje Moambwa? E affaire ya Moambwa, tsina udjuwa hui juger uka tsiroha kabula. Hahukumulwa ukaya peine de mort tsena. Bon. Eka ihukumulwa we namna iyo, roha djia djana, ngarishukuriyo we mahakama. Uka izo ndizo raka ulinda uka pvala hauredjei mbapvi harumwa e tarehi ikao ndo yapvira. Wala wakati yahe affaire yahe midji yatrende ila, ya affaire ya karidja ladhimu ridondu wa mabanguzi. Sha, holiho nde hukuma heli yalawa, la tsi ndo handani. Hau ketsu rishangaza, uka ngapvo midji mili, yaha harimwa entsi yahatru, ikao wende na ufanya twabia, ikao kazidjaka zadungana na ila maendeleo ya kihatru, ula mkontsi wa kihatru. Wende wafanyilwa tabuhithi, hata wapariswa mwanadamu mdzima, ikawe mwanadamu uwo, ula ndo wakati wa Taki Abdul Karim, ye hukuma idja itolwa yapvo, she hukuma irudi ilawana na raisi uka nge mdo mndru uwo yahukumulwa. Ngeridjuwe zadjiri, uka hahukumulwa, haulwaya, hapvo mahakimu wako wakati uwo watowa uka nge mdo yaulwaya, pvwadzima ne décret wahe raisi wahe daula. Engeza lawana yapvo, yapvo karidja shangaya, uka zila zo wadjibu, uka lelo, eshidjo tsongeza, uka randzi ndo wakati wa Taki Abdul Karim, kudjesha mndru yarwa hitswa, heza djiri zila, hata djeri hundre na pvaha pvwapviri maha na maha ndru wadiwaza, yapvo ladhima lelo hukuma manda ile irudi iredjei, ili tabahishe, irifehemishe, si wanazidjana au si wandru ikao ngaridjidaiyo neze damu mbitsi. Nyi wana Komori nganyi ma pressé wandru wadomiswa harumwa poto ulwaya au wadoda ulilwa mwe prison, wepvehwa midjini hawo, ili wona wewe. Mimi heli nionao. Oliho seto la peine de mort. Heli nionao yadjoka au la upande wahangu. Ndeka lelo pvwarengwa ze hadhari. Wadjao imiswa harumwa poto uwo badjanani yapvo, au wadjao yapvo. Wadjoka wafuma watrilwa harumwa magora, wadja himi yapvo wawadisiza, wanantsi waono uka wola holwaya, yapvo lelo ngapvwadjoka etriso, sha hangu, nola. Uka ikale orenderiwa hantsi iho magoba, isitsodjo damba pvala, bengwe wafu, sha ngapvo watsodjo zidjuwa. Sha mdzima udjo dja imiswa yapvo hadisiziwa, kapvatsu sudjo zidjuwa, sodjo unishiya. Uka fulani hahimiswa pvwadja holwaya, yapvo sa zunishiya. Sha ngapvo wafao magobani hotso wadjuwa. Ngapvo watolwa wendza hotso wadjuwa. Kiasi ukaya, ketsi ukaya upvehe mhono wa tanga harumwa ye mashababi hama ndawe, kaola shababi, Moambwa, upvehe mhono wa tanga hosoni mwa ye mashababi, kaudo walola ndrongo hama nda zila za ngoma, mria zende hata zitre mndru harumwa ndrongo hama nda zila. Bo ngaridjo fehemisha mbapvi uka pvanu ze dhwamana izo zontsi pia ngasi nizo. Uka, ngamtsodjo amba ndami, tsina hende lamu, si ngasi ni wandru washe. Sha, hena mndru ngudjuwe namna yatrinya mndru mshe wahe ngoma. Kapvani leo, yo ndo pvwalo udziro, ka kutsushinda undre kilwa ntsole wanike mndru mshe, na ungotsaho mtrine ngoma. Pvanu ndo pvanu pvwalo hatwari, ngotsaho udjimilikishe, wambe humiliki, no kutsushinda wamilikisha. Yapvo leo ka kutsushinda wadjimilikisha. Ngiwadjo miliki, yapvo tsi ndo kana utsambe ngotro ngoma, ingotro ngoma hindri. Ngapvo wadjimilikishao no wakati ngazifanyishihao, zinu ngezo zo mbili ngozonodja. Bon, ngani sikitiho mbapvi, uka pvo ngamdjo redjei ukaya, wo mavu maarifa yaho wandru washe, au nambe wo mavu malezi, yahe malezi yaliyo apvaha, uka izo kazidjaka udjiri wakati yaho wadzadze hatru. Uka izo ndizo nihwambiyao, uka wakati waho wadzadze hatru, waka ushinda wemilikishiwa na wala wababa hatru. Izo ndo pvanu ze ndrongo zinu zatsuko parihaniha. Waka ushinda wedjimilikisha, kabla ra wababa hatru wedja waredjei. Waka udjimilikisha ha hindrini, Waka henda hondze, waka ulima, waka urondwa kongwa, waka usisa, waka uheza. Walio apvaha, au si radja lelo, karitswandza risimbuhe, ngaidjipermeteo, e damu mbitsi, tsiroha, tsizungulia, ndjahundra, tsidja ngamtsaho ola mdrumshe wahangu. Nendelee na zila haridja zahangu, ola mdrumshe katsukubali, nge parihanao tsindjia tsimsindiha, pvahe hansindiha, zila ajali zandisa, pvwatsina uka. Marahaba mendji, pvala ngari hadisi osi na ndopvi? Ngari hadisi osi na Muhusini. Muhusini, marahaba. Muhusini, ha suala la mwiso, riono kaya ye mahakama ya wandru ikao wafanya zitrendwa za pewu, yaani warwahitswa, zisa zundao na ukuba, ka pvabaki bese dawa mbili au ndzima, sha pvabakisha dawa zilo ndziro harumwa Komori wazilindiao. E udjo fanya risala ndrini hosoni mwa ze dawa za wandru wa siasa tsena wafungwa rahata hapva watsohukumlwa, ka ungilo djudi harumwa ze mnyo za wana wa Komori. Oh, ha mfikiri ukaya umva ikao ndo tsahoni pvehe iho. Wo mva ulo muhimu hakuu, oka pvanu sontsi pia si wanadamu. Oka si ngarisomao. Iho wo walio ho ndiho ritapviliao rende. Ya ukoyo mi, sisi, engeri hundru ze bahati. Zo karendo pvanu wenda, opvanu kondo walio, zo ndizo si sontsi pia ritapviliao. Heni mndru mtsongo tsaha yake dhwamana wahe ntsi yahatru maudu. Enge ha usikitifu mbapvi harimwa izo wazonesa yapvo madhwamana hatru ikao waritrendea harimwa ze daula rezapvira rezilio, ikao ngwao harimwa ze maison d'arrêt. Ha masikitifu ngarisikitihao mbapvi okao wanadamu wao, wo wanadamu hama ndasi. Enge lelo mwanadamu hatsodjoka nganifo hasibabu ndrongo kadha idjoka aula. Sha mwanadamu hotsorengwa ye hantswa pvahanu katsudjua eshimla wendrini, eshimudhi wendrini, yo hatwari. Mndru dja mze wahatru, ikao haka mlezi wahe masiwa yahatru yanu, Mohamed Abdallah Mohamed Sambi, tsi ndo tsoka ramba mbaba mlezi, sha ha sontsi pia ngaridjuao ze faliki ikao zikane mheshimiwa wahatru, Mohamed Abdallah Mohamed Sambi, ikao walona ze dhwamana zinu lelo. Ngaridjo gabili rambe unu mavushukura. Wende hutaabisha pvala ngapvo Ikililu, ngapvo Mamadu, ngapvo. Wontsi pia ngwaritaabishao. Wontsi pia ngwaritaabishao. Sha pvala heni pvahanu pvwatsohe mbaba. Okeke dawa ya Sambi djusiwa. Yo nde ambwa ungiyo ndziro harimwa owe madhwamana walio leo, heli wazonesao. Apvo nga aminu keke ya Sambi djusiwa, apvo ra wadunga apvo nga, yo automatique ngazidjo djusiwa. Marahaba mendji, wangalizi wandzani watru wahe Comores News, hata mpaka nda pvanu oliho rika udunga mahadisi ndasi no wanantsi wa Komori, ikao riwahundru harumwa ze ndzia zahe ye mahakama pvanu. Sha imahu harenge laito kaya kadjadjo djibiwa rimfilme, nde mana ikao karidja mfilme, enge haonesa wadhwihi ze peine za roha ukaya ziroha ndro, na ngoneso ukaya yadjo dunga pvanu neke nde wandru wa siasa wafungwa, ikao hata hapvaha kwadja hukumlwa ukaya ilo nde litwaro modziro lilo harumwa wana wa Komori, apvasa nde ze dawa za wandru wa siasa, hola Mamadu, hola Ikililu, hola Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hola Mamadi Mwana, hola, yaani, Salihi, hola wontsi pia. Saleh wafungwa ikao hata hapvaha kwadja hukumlwa. Enge nguparo hadjikuu ukaya edjo dunga pvanu nde wandru wao, hau ukaya wana wa Komori kwatsi satisfait, hata hapvaha rawatsodjua esha funga owandru wanu. Nge wangalizi wandzani watru wahe Comores News, ngaridjo onana harumwa wakati wasaya, ze djamaa pia, salam, ahsantum.